Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mardianti dari kelas 11 Farmasi 2 SMK Negeri 1 Amuntai. Di sini saya ingin membuat masker kain tanpa menggunakan mesin jahit, ekonomis, praktis, dan mudah didapat. Jadi buat kalian yang takut menggunakan mesin jahit bisa gunakan cara ini ya, yaitu dengan menggunakan jahit tangan. Alat tambahan yang perlu kita butuhkan yang pertama-tama ada gunting, penggaris, jarum dan benang, jarum pentul, pulpen atau pensil, dan yang terakhir setrika. Bahan yang kita butuhkan yang pertama ada kain. Di sini aku menggunakan kain yang sudah tidak terpakai ya, tapi masih bagus dan masih bisa dibuat masker. Dan yang kedua ada karet. Yang pertama, di sini aku sudah potong ukuran kainnya ini 28 x 22 cm. Atasnya ini 28 dan sampingnya ini 22 cm. Ini udah aku gunting dan sudah aku ukur ya. Terus di sini akan kita lipat menjadi dua bagian. Bagian yang bagus di atas, terus yang bagian yang enggak terlalu kelihatan warnanya di bawah. Dan kita lipat menjadi dua. Ini yang bagusnya ya, yang bagus di bawah, terus kita lipat ke atas seperti ini. Nah, dan di sini aku sudah membuat polanya. Polanya ini dari samping sini ke sini 2 cm, terus dari sini ke sini 1 cm, dan dari sini ke sini 1 cm. Jadi aku mau gunting dulu ya. Sampai bagian yang cuma 1 cm tadi ya, dan hanya satu lapis. Jadi bagian yang di atasnya saja yang kita gunting. Lapis kedua ini jangan. Sampai bagian yang sudah ditentukan 1 meter yang di bawah tadi. Nah, kan dari bawah sini ke sini ada 1 meter. 1 meter 1 cm. Nah, jadi ini sudah satu bagian ya. Sekarang aku mau potong bagian sebelahnya. Nah, dua sisinya ini sudah aku potong ya guys. Sisi sebelah sini dan sisi sebelah sini. Jadi kayak gini deh. Terus aku mau jahit bagian yang di atas, yang bagian sini yang sudah aku ukur 1 cm. Mau aku jahit, tapi nggak dipotong, jahit saja yang ukuran segini yang 1 cm. Yang di atas ya, yang bagian yang bisa dibuka ini kita tutup, kita jahit itu dengan ukuran 1 cm. Aku akan mulai menjahit ya. Menjahitnya ikuti garis yang 1 cm yang sudah dikasih ya dari atas ini.
dalam ya, jadi luarnya bagus, jangan kayak gini, nanti kalau jadi ke dalam. Kita jahit dulu ya. Nah, jadi aku sudah menjahit bagian sebelah sini ya. Jadi tinggal kita jahit sebelah sini. Fungsi ini buat memasukkan karet nanti ya. Jahit dulu. Nah, jadi ini aku sudah selesai menjahitnya. Tinggal kita masukkan karet yang sudah disiapkan. Masukkan karet di sini. Aku mau potong karetnya dulu ya. Nah, jadi tali ini aku kan belinya 1 meter, terus aku potong menjadi 2. Nah, dan akan kita masukkan ke dalam sini. Jadi aku bantunya pakai ini biar lebih gampang memasukkannya ya, tapi tetap sulit.
disilangkan ya dengan masukkan, baru diikat lagi kayak tadi. Benar, tapi ini yang belum aku masukkan, jadi ininya masih ada. Jadi ini dimasukin ke dalamnya ini. Jadi biar nggak ketahuan bekas ikatannya. Nah, dan hasilnya sudah jadi. Insya Allah kuat. Kita coba dulu ya. Nah, ini dia maskernya, udah aku pakai. Nyaman banget, nggak sakit, soalnya pas dan tebal juga. Nafasnya lebih gampang. Nggak susah sih, gampang. Terima kasih sudah menonton video ini ya. Sekian video dari saya, semoga video ini dapat membantu buat membuat masker sendiri, karena saat pandemi seperti ini harga masker jauh lebih tinggi. Jadi buat apa beli, lebih baik kita bikin sendiri, dan caranya juga mudah, terus nyaman juga. Kalau misalnya dipakai buat yang gak berhijab, gak usah disambungin talinya, biar jadi telinga aja. Terima kasih atas video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.